put powder on your face using brush I take notes during lecture มี pillow ก็ต้องมี a pillowcase I need to put in my contacts spoon fork and knife my battery is low cash or card What's the difference between a duvet and a blanket? I use computer to work. I use computer to study. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมิวก็จะมาแชร์การอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆที่เราเจอกันอยู่แล้วในทุกๆวันในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นเช้าแต่งหน้าทำงานเรียนหรือจ่ายตังค์และประโยคจริงๆง่ายๆพร้อมกับสถานการณ์จริงที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจคำศัพท์ได้ง่ายมากขึ้นนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ After waking up I make my bed every day make the bed แปลว่าจัดเตียงนะคะ Do you make your bed after waking up This is the mattress mattress แปลว่าฟูกนะคะมี mattress ก็ต้องมี bed sheet bed sheet ผ้าปูที่นอน bed sheet a blanket blanket ผ้าห่มand a duvet a duvet duvet ไม่อ่านออกเสียงตัวทีนะคะอ่านแค่ duvet เหมือนกับคำว่า ballet ที่แปลว่าบัลเล่นั่นเอง duvet and blanket What's the difference between a duvet and a blanket duvet แปลว่าผ้านวม blanket แปลว่าผ้าห่ม a duvet is a type of blanket with interchangeable covers interchangeable ไม่อ่านออกเสียงตัวทีนะคะซึ่งมันก็คือผ้าห่มที่สามารถเปลี่ยนถอดปลอกออกมาได้นะคะ interchangeable ถอดออกมาได้เป็นแบบนี้มี duvet ก็ต้องมี duvet cover ปลอกผ้าห่มนั่นเองAnd a duvet is typically thicker than a blanket. Typically ไม่อ่านว่า typically นะคะอ่านว่า typically ควบเสียงไปเลย pillow a pillow มี pillow ก็ต้องมี a pillowcase ปลอกหมอนนั่นเอง Do you wear makeup? When I don't sleep much,and I want to hide my tired face, I put makeup on. You can put powder on your face using a brush. I curl my eyelashes with an eyelash curler. Then I put on mascara อ่านว่าแก่นะคะกอไก่ไม่ใช่ขอควาย mascara ไม่ใช่ mascara I put mascara on my eyelashes next I put some eyeliner it goes on my eyelid ที่ปัดแก้มเรียกว่า blush นะคะ blushลอลิงตรงกลางส่วนตัวที่เอาไว้ปัดแก้มเรียกว่า brush มวนลิ้นตัวอ่านนะคะ I put blush on my cheek I put blush on my cheeks แก้มสองข้างเติม s ด้วย and finally I put lipsticks on my lips.My vision isn't very good, so I need to wear glasses. Vision แปลว่าสายตานะคะ Glasses แปลว่าแว่นตา Glass ธรรมดาแปลว่าแก้วแต่ถ้า glasses แปลว่าแว่นตา My vision isn't very good, so I need to wear glasses. I need to wear glasses or I can wear contacts.หรือว่า contact lens นั่นเองถ้าจะบอกว่าเราต้องใส่ contact พูดว่า I need to put in my contacts คือใส่เข้าไปในตานี่
I need to put in my contacts แล้วถ้าตอนนี้ใส่อยู่ล่ะ Now I am wearing my contacts Now I'm wearing my contacts My skin is so dry I need to put on moisturizerลองพูดตามนะคะ moisturizer หรือจะเรียกว่า lotion ก็ได้ lotion คนไทยเรียกว่า lotion แต่ถ้าเรากดเสียงต่ำลงจะเป็น lotion ศัพท์หมวดถัดมานะคะก็คือในห้องครัวนั่นเอง first spatula ชูอ่านออกเสียงชูตรงกลางนะคะ spatula ก็คือตะหลิวนั่นเอง frying pan กระทะนั่นเอง a chopping board ม้วนลิ้นตัว R ตรงกลางด้วยนะคะ chopping board เขียงนั่นเองนะคะ tongue ที่คีบนั่นเอง TONG tongue water อ่านออกเสียงดอเด็กตัวทีตรงกลางนะคะ water I like to drink water Do you like to drink water? Spoon, fork, and knife. Spoon ช้อน fork ซ่อม knife มีด spoon fork อ่านออกเสียง R ตรงกลางนะคะ fork knife ไม่อ่านออกเสียงตัว K stove and oven stove I use stove to cook a lot stove and oven I use the oven to bake my cakes There's many ways to pay by cash or by card cash or card cash ก็คือเงินสดนั่นเองนะคะส่วน card ก็คือบัตรนั่นเอง This is called a debit card and I also have a credit card cash or card พูดตามอยู่นะคะ cash card This is my phone charger อ่านออกเสียงหนักที่คำว่า charger ทั้งสองคำเลยนะคะ charger แปลว่าที่ชาร์จแบตนั่นเอง charger I need my phone charger because my battery is low battery นะคะอ่านออกเสียงตัวทีเป็นดอเด็กตรงกลาง battery I have some apps on my phone apps application ถ้ามีหลายอันเรียกว่า apps นะคะไม่อ่านออกเสียงตัว P อ่านแค่ตัว S ตัว P จะหายไปเลยเป็น apps I have some apps on my phone เวลาจะถามคนว่ามี IG หรือเปล่าเล่น Snap หรือเปล่าเราไม่ใช้คำว่า play นะคะเราใช้คำว่า Do you use Instagram Do you use Snapchatเราจะไม่ใช้คำว่า play นะคะ Some people use social media all day long แปลว่าทั้งวันนะคะตลอดทั้งวันเลย Do you use social media all day long Slides ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ Presentation slides Here are the presentation slides The professor has really good slides The professor has really good slides. I use computer to study. I use computer to work. Computer อ่านออกเสียงตามอยู่นะคะ computer the ไม่อ่านออกเสียงเถอะอ่านออกเสียงเป็น the นะคะแล้วม้วนลิ้นตัว r ลงท้ายด้วยเป็น computer I use computer to work. I use computer to study. I take notes during lecture.I take notes นะคะจดโน้ตตามที่อาจารย์สอน I take notes during lecture I took notes during the class Did you take the notes last lecture? Yes, I did. Did you? No, I was absent. Absent แปลว่าขาดเรียนขาดหรือว่าไม่ได้มานะคะ Here you can borrow my notesจบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษคำศัพท์ง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรามีหวังว่าทุกคนจะมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษคำศัพท์เหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย